2020-mi januaarimiit maajip naaneranut Knud Rasmussenip Højskoliani højskolertut maaji qiteqquttoq utoqqaat angerlarsimaffianni tusarnaartitsipput. Højskolertut pisarnertut nunatsinni illoqarfinnit nunaqarfinniillu arlalippaalussuarnit Sisimiunukarlutik højskoleriarput. Højskolernerullu naammasseqqammernerani taakku ilaasa oqaloqatigineqarneri matumani takusinnaavatit tusarnaartitsissutigisaat akunniliuttarlugit. Qaqortumi Højskoleqqaarnikuugami siullermik. Taava naammassinngitsuulaarnikuugakku højskole Qaqortumi. Taava suli uninngillatsiarninni atuaqatiginikuusakka arlaliillu tamaanga qinnuteqarnikuugatta. Maanga qinnuteqarpunga. Misilikkusullugu maanna Sisimiut. Massakkut uku ilinniartut naammassisut 48-pput, aallartikkami 55-iullutik. Suliffeerukkama taava højskolemi qinnuteqarpunga, tassa taamatut. Ukioq manna inuttut ineriartornermut tunngasumik taavalu timersorneq taakku isaasaalerlugu qulequtarivagut. Taakku aamma ingerlalluartutut oqaatigineqarsinnaapput. Aamma timersornerup tungaatigut soqutigisaqartut arlalissuugamik tamanna ingerlalluarpaa. Uninngakalaajaama. Sulerigaluarpit højskolerianngikkallarama? Nunaqarfimmi inooqajaarpunga. Spil. Suna spil? FIFA. Nuanneq. Ekspertiuvit? Yes. Valgfagit assigiinngitsut ingerlatinneqartarput, ullaakkut aalajangersimasut pisarput, taavalu ulloqeqqata kingorna tamakku qinigassat, inuttut ineriartorneq, silami timersorneq, assassorneq, qilaatersorneq, qilaasiorneq tamakku pisaramik. Ullaap tungaani taakkua gruppit marlunngorlutik ilaanni ingerlattarpaat. Inuttut ineriartorneq taavalu aamma familiebehandlingimik taaneqartoq. Ukioq kingulleq EGUX-imut atualerama. Taava orlovertariaqalerama. Orloverninni ujartuinikuuvunga sorusunnerlunga atualeqqinnissamut tungaanut. Taava højskole misilippara aallartereernikuusut, aallarternikuuvunga. Kingusinaalaarlunga. Misilinnikuunnginnakkit højskoleni. Aatsaat misilippara. Sulerigaluarpit maannannginninni? Maannannginninni juumuutut sulivunga Aappilattumik. Peqqinneqarfimminngaanniit ujaaseriarmata juummutsaalerineq pillugu Aappilattumik. Taava misilitsimavara akuerineqarlungali. Kisianni paarlatseqaleriarama maanga højskoleriarsimavunga. Qanoq sivisutigisumik juumuutut sulinikuugavit? Eqqaamanalluunniit 2018, 19, 20 taakkua. Juumuut marluugaluarami, marluusarami paarlakaajaat. Aappaa feriaraangat, maani sulinngipperaangat, aappaa paarlattaarami. Tamatuma sulinngikkallaraangat arlaatigut sumi suliaqarnikuuit? Tassa KGH-qarallarmat, KGH, KNI, pilassuisup kommuni. Siullermik tikeqqaratta itsoornarpoq taava ataatsimuuleriartornerput assut aamma nuannerpoq. Ikinngutitaartorpugut. Tassa amerlanerit naammassimmata qujanaqaaq. Misigisarparpakuluuqarpugut qaammatit tallimat ingerlanerani angalaartarpugut, angalaarnikuuvugut Alanngorsuarmut misigisaqaqaagut. Maajip aallaqqaataani Kukkukuumi kalittaatsimavunga taava unnukkut qulingaani pingasut tungaanut. Aamma nuinnappoq. Højskolemukanngikkallaravit ulluinnarni sulerisaraluarpit? Kommunimi sulisuuvunga, nunaqarfiit iluanni suliassarpassuarnik ulikkaarpunga taamani. Soormi taava suliffeeruttutit? Eksiimertarama taava eksiimikka takkuteriarmata uniinnarama allamik ingerlariaqqinniassagama ujarlerlunga suliffissanik immaqaluunniit ilinniarsinnaasannik. Malinnaalluarsimappat? Suu, taamatut oqaatigineqarsinnaavoq, qinigassat assigiinngitsorpaalussuugamik. Peqataalluarput, qilaasiornerit, assassornerit, silami timersorneq, upperisarsiorneq, inuit pinnguaataat, oqaluttuarisaaneq, allallu sammineqartunut peqataalluarput. Naammassisaqartitsillutillu amerlasuut. Nuannaarappaat. Aamma tamaani sanalunneq nuinnarigikku. Aamma sanaluttaarama nuinneqaaq. Sunik sanalunnerusaravit? Avani sooq qilalikkip tuugaavi ninni kukii taavali puisit kukii aatsaat kinsiinnikkut nitsarilannikuugakkit umimmaap nitsivi tut nitsivi tamakku taava takissaarpiannginnami. Maani sammilluarpat sanalunneq? Suu. Taava tunisittaallunga aamma taama. Illit atuassarput, ikinngutiga qujagaakkit. Ilinniagaqarpit arlaannik? Sutut? Umiartortut Paamiuni naammassinikuuvunga umiartortut Paamiuni. Umiartorusunnginnavit imaluunniit atorusunngiliuk ilinniakkat? Tunimunngaanniit ikinaarsaarnernerani imannunngaanniit. Pisariuallaartarami imaluunniit tassami taanna angalaneq ila ikiartussaagut kitaanukaqqaartariaqartarpit imaluunniit sumut? Islandimut ikisarput ilai. Ilai ikilarput. Maani Sanaartornermik Ilinniarfimmi aamma naammassinikuuara taanna. Minnerunngitsumik. Sulerineq? Entreprenørit. Nå, entreprenørit. Taava. Tassami kisianni maanngaanniit Danmarkimut utikaajaarluta. Sapaatip-akunnernitsinni taama naammassinikuuvugut. Allaffimmiutut ukiut marluk ingerlannikuuara uninnikuuvunga kisianni. Imarsiornermi naammassinikuuvunga qalulerisumillu. Soormitaava taakkununnga sulinngitsut arlaat? Eksimertarnera tassani aporfigivara. Taava kisianni Sarfaqittumut allatsinnikuugaluarpunga suli tusagaqarnikuunngilanga. Meeqqat Atuarfianninngaanniit anigama atuartaraluarlunga unittuuginnavittarlunga ukiut 11 kiisami ingerlanerani naammassivunga. Ukiut 11 matuma siorna atuarunnaarpit Meeqqat Atuarfianni? Ja. Taava taassuma kingorna atuartaraluarama unittuuginnavittarlunga. Kiisami maannakkut unittoornanga naammassissunga. Tulliulluatussuarput aamma nalunngilluakkatta ilaat aqqusineq inoqanngilaq. Yes. Ila tusarnit. Yes. Coronap akornusilaaraluarpaatigut tiimit ima atuartitsinerit allannguallalaarput tamatuma nalaani. Nalinginnaasumik sammisassaqartitsinermut nuuppagut tiimini amerlassussereqqusaasut ikilinikuugatsigit. Soorlu aamma nerinerup nalaani inuit amerlassuseq taakku aamma peqqussutigineqartut malissimavagut mianersorluta, qanoq amerlatigisoqarnissaat peqqussutigineqartut maleqqissaarsimagatsigit. Atuartitsiviit tamakku allannguallassimapput sammisassaqartitsinermut tunnganerusunngorlutik ilai silami aaqqissuussinerit amerlanerulaarlutik. inersuup iluani, atuartitsiup iluani ataatsimoortinnaveersaarlugit. Taamatut. Atuaqatinni immikkut misigisaqarnikuuvunga. Suli atuartitsinni, atuarneq ingerlasoq Nuummut suliaritikkiartorpunga seeqqunnik. Sunaaffa corona aallartittoq. Nuummi mattussisut misigivara aamma. Qaammatingajussuaq Nuummiippunga. Taava Nuumminngaanniit suliaritinnanga maanga uterpunga sapaatip akunnerini marluk karantæneqqallunga. Illumi allami vakantimi. Coronap nalaani erloqinerpaavugut killilersugaaneq annertunermik taavalu peqqissaarnerit atugaatsiarnikuullugit. Aappaatigut qiiamanilaarluni aneri. Qiiaminalaarluni. Ja. Sunartaa? Ja, corona tikeriataarneq pillugu. Killilersuinerup nalaani qanoq misigisaqarfigigakku? Aallaqqaammut tupinnarpoq. Qujanartumik coronap nalaani allatut atuartitsineq ingerlanneqarami peqannginninni. Sammisaqarnerullutik. Taava kisianni atuartitsineq nalinginnaasut tamangajaasa ilaaffiginikuuakka. Uku eqqarsaatigissagaanni kingusinaarlunga maanngarninni peqataaffiginngitsoornikuusakka taakku kisimi peqataaffiginngilakka. Ja, qujanartumik maani taamaattoqannginnami. Taanna qujassutigaarput. Taava tulliullugu atuassarput Silatinni Sialuup kuserusaarpalunnera. Imminut nassaariniarlunga maanngarnikuugama. Siunertaqarusullunga. Aporfilersornanga. Imminut ilinniarujoorpunga maani. Inuttut ineriartornermi ukioq manna ilinniartut atuartinneqarput imaluunniit sammitinneqarput tamakkununnga tunngusumik inunnut qamuuna tunngassuteqartunik. Amerlasullu taassuma tungaatigut aamma alloriarput. Imminut nassaariniarneq qanoq aallaaveqarpa soorlu? Soorlu assersuutigalugu, Uanga inuk kinaavunga. Uaniittuaannaavikkama soorlu paneq, qatanngut, ikinngut. Uanniinnanga. Taava massakkut uanniinnerulernikuuvunga. Uanga sorusuppunga. Uanga suukissaatigaakka, suut nuannaraakka, aallunnerullugit. Tamaat immaqa itisileqqissaanngikkaluarlugu, qamaniittuutiminni amerlasuut ukiut kingulliit maluginiartaratsigit peqartut inuit, inuusuttut. Taava taassuma tungaatigut sakkussanik tuniorarneqartarput. Amerlasuullu taanna maluginiarparput iluaqutigisaaraat alloriaqqinnerminullu aamma inuttut ingerlariaqqinnerminni iluaqutigisarlugu. Imminut qiviarneruleqqavit? Aap. Imminut naalaarnerulernikuuvunga. Aamma atualeqqaarama imigassamut nuannaakalaaleraluarpunga kisianni massakkut imminut naalaarninni tamakkua ungasiliartornikuuakka. Sooruna nuannaakalaalaarnissamut qaalikkaluarsimagut? Ikinngutit nutaat, atuaqatit nutaat, nuannatilerpata aamma uanga pisariaqarpunga. Nuannaakalaaqataasariaqarpunga taamatut inissittaqattaarama. Taavami qaangiussimassaaq immaqa aamma. Soo. Naggataaratta ilakka nuannaakalaartut uanga eqqissisimaarpunga. Iluaqutaara højskole ittu. Immaqa ittuuginnaarpunga tamaaniinni. Naa, ittuugaluarit. Soormi taava? Mamaariarakku. Kisianni massakkut taamaakkunnaarpisi? Maajulerpara. Tattumanngormat Malaysiallu kaagilaartugut mamaaginnartuuara. Ila ugguunakkut oqaasinnguisinnaanera tungaatigut amerlasoorpassuit aamma nunatsinni taanna erserattarami oqaasinnguisinnaanera tungaatigut sapiuttut sakkussaminnik nalorsartut. Taamaani taakku sammineqarnerani qanoq oqaasinnguisinnaanerat aamma sammineqartaramik, atuartitsissutigineqarlutik inuiartussininngaanniit, tuniorarnerarluartartut maluginiartarpakka. Iluaqutigingaatsiarpakka aamma, naammasseriarama imatut inisseqqavunga aamma ilinniagassakka naammassisuussaallugit. Takortuunngikkaluarpara immaqa tunngoqqinnissara. Maannginnikaajani. Taava tulliullugu atugassarput erligakkit assavakkit. Maani ukioqqortunersaavit? Maani ukioqqortunersaavit? Aap, atorutinni ukioqartut utoqqartaavunga. Qassinik ukioqaravit? Arfineq-marluk. Naa. 60. Tassa 18-ininngaanniit qummut killeqanngillat. Siorna ilinniartuutigivarput aamma 60 sinnerluni ukiulik, 63-inigunaarput ukiulik, ilinniartuutigivarput. Akueriortarput ilaatigut inuusoqatigeeriartarpaat taama ukioqqortitsigaluarlutik. Soorunami malunnalaartarput ukioqqortunerusinnaaneri. Kisianni højskolep tassa anersaava inuttut aamma peqatigiinneq, qiimmassaqatigiinneq, ikioqatigiinneq, ukiut apeqqutaavallaaratik. Tulliullugu atugassarput tassaavoq ataatsimoorniarpugut taakkuupput. Massakkut qanoq siunnerfeqarpit siunissamut? Arlaannik suliffissarsiussamaarpunga immaqa illoqarfiliarlunga. Nunaqarfimmiinnissaq taanna qanoq apeqqusilaarpiuk imaluunniit qanoq? Tassa apeqqusilaarpara eksamilertarama taamatut, ja. Aggustimi aallarteqqissaanga GU-rlunga. Taava ukiut marluk ingerlatissavakka. Taava GU-reeruma takorloorpara ilinniartitsisutut immaqaluunniit pædagogi qinuteqarniarlunga. Suli iluamik pilersaarisiinngilanga. Naluara qanoq ingerlaqqissanillu. Pikkoreertunga Qaqortumut, Årskolimut taama immassuillugu. Qalulerisalu qinnaleraqqissaarpunga. Sumi qalulerisassaallusi eqqarsaatigaajuk, Kitaani imaluunniit Tunumi? Kitaani. Kisianni maani qinnuteqaqqinnikuuvunga. Højskolimut uunga? Ja. Soormitaava aappassaaniirusukkit? Misigisassat allaanerugami ukiaaneranilu tassami. Misigisartagaat allaanerugami taavalu nuannernermi. Pikkukkaluaraminnga aqqusaannassatut soorlu kaallutuaanut. Taakkuagut allagartallit amigaataagamik soorlu. Ullaakkut itattartut. Naa, allagartattut taakku aappilattumiippat? Naamik, nittarpikka. Tamaanga. Qanormi piukkoorpit, periarfissaqassagaluaruit aqqusinnioqataassallutit, taamaaliussagaluarpit? Qatsinngam manna borgmesterimut pulaaritta. Maanga. Taava oqarama, allagartara atorluarsinnaanillugu aqqusaannassatut qulappit. Iluatigigaluarpaa, taava takanniga qanoq maaniinnartaqarfinerikkinnit innassiitigigaluarpaa. Aamma soraluartartussaagami decembarimi. Sisimiuni. Qilanaarnaq. Assut. Siunissaq eqqarsaatigalugu, Højskole Kattuffianninngaanniit Danmarkimi. Taavalu immaqa Savalimmiut Skandinaviami. Paarlaassaqatigiissinnaanermut tunngasoq tamanna aamma suliniutaavoq. Apeqqutaaginnarunarpoq soorlu massakkut coronap akornusiinera. Ukiamut aappaagu upernaakkut pisussat coronap akornusinngippagit, paarlaassaqatigiissinnaaneq ilinnartut tungaatigut, iluatsissinnaanissaa neriuutigaluarparput. Kisianni coronap akornusiinnassappatigut taannartaa apeqqutaalaarpoq piviusunngussanersoq. Soorlu Danmarkiminngaanniit maanga tikillutik, kalaallit tappavunga paarlaassaqatigiillutik taava aamma Savalimmiuninngaanniit taamatut. Taanna nuannerunartorujussuuvoq aamma paarlaassaqatigiinneq iluatsissappat. Tassa Avanersuarmiortaavunga, aamma Avanersuarmiortaalluta pingasuugaluarpugut. Qilaatersortartuutaavunga Avanersuarmioqatimma. Tassa qilaatersortartut siuleraakka Avanersuarmiut qulitannguakkut. Taava højskoleqatinnguakka ilagaluit marlunnguanik atueqqaassuugut sungiusarnikuugakkit højskoleqatinnguakka. Siullermik atussavarput. Taassumanngooq sequssuna inngerutaa ukallinngooq inngerutaat. Taanna atussavarput aallarniutigalugu. Taava kisianni pillaartarmat torisatsinni tunniuttarakku qilaat. Uttoqarpuni. Tujaakkut ima, ima. Ima, ima. Qilaatersornermi aamma valgfagi aamma ingerlasarami ataasinngornikkut. Taamaakkaluartoq coronap aallartinnerani ilinniartitsisussat tassa unikkallarsimavoq takkuteqqinnanilu. Taava immaqa taassuma tungaatigut unittooraluarluni kisianni sungiusartarnitsinni taava ilagillattaartarsimavarput. Taanna atuarput. Sequssunaanngooq inngerutaa taanna atorparput. Ukallinngooq marluk inngertunnguit taamanna tusaanikuusimagami ukalerniartilluni inngerpaluttut tusaaleramiuk eqqarsarsimagaluarpoq. Aamma ukua kikkut taama inngerput. Sunaaffa ukua ukalinnguit immiminnut saallutik taamanna inngerput. Aatsaannguaq atuarput. Taava aappiullugu avunga haartapinngaataklanga taanna atussavarput. Inukhøj ilarraangata, Aakhøj ilarraangata atuarraanga. Anngortani takujumaleraangami immerrama ima. Nannunniarramaarluni ima immeqanerrama. Maluginiarparput, uanga nammineq maluginiarpara, nuannaarrakkaat. Aallartikkamik ilinniartut qilaatersornermi arlaliugaluarput peqataasartut. Taava corona aallartimmat atuartitsijunnaarmat ilinniartitsisartoq unikaallakkami. Kisianni siunissamut soorlu taanna ingerlatiinnassallutigu. Nuannaarnaqarami aamma ilinniartut nammineq qilaasiortaramik, Pitiili qilaasiortitsisarami, taava nuannaarrattarpaat nammineq taakku sanaatik. Aatavissuarmaajuna imiina. Aqaasiornikuugaminga meeraagattarama aammali toquartukassaagama sisamanik ukiorarlunga Siorpalummut peqqaarama sikumut aqqarniartillunga ulinngareerluni quatsereersimasoq qaanngoq. Taava meeraqatikka sikumiimmata ammut aallarpunga tassami orninniarlugit meeraqatinnguakka. Taava kisimeeriarama eqqarsalerpunga qanoq isillungaana masannginniassaanga. Taavalu quasarsuullunilu periarmat. Quakkama ingerlatiinnaavik allamik makinniarsarinngilanga. Ih, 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 taamaasiutigalugu qanormi masaleramami. Uillunga takullugu susimananga quasanngitsumut qaqeriarlunga aasiit nunami qineraluarama soqanngimmat meeraqatikka aallarfigakka. Sunaaffa aatavissuarma isiginnaarsimagaanga. Taamaalilluni aatavissuarma imiina imanna aqaasiorpaanga. Soorunami inunnik allaalluni aammali nuannaarnartunnguamik tunivaanga imatut. Naggasertaramiuk taama. David ateqarpoq. David. David Manumina. Angerlaaruit Apilattumut sulerissamaarpit? Angerlaarima nerippunga, maqaasingaannga nerippunga ikiuuttarama. Taavali aalisartunut aamma neqitsersuisarama taanna nuanninnerpara. Suliassaaleqinavianngilatit? Suu, ullormut taavani aallagitsilaarninni taavanngaanniit neqitsersuisartarama. Paaliata 1000 qarsasseqartarama. Taava ilaanni arfinillit, ilaanni ikinnerit issattarpikka. Aamma akiginnammut, akigitsorujuupput. Kalaalitsivillli kusanarnammut sissamiikkamik aamma oqaannarani fabrik ataatuugaanni taama. Maani kammattaartungaatsiarama. Taakkulu uannut pingaaruteqarsuataarlutik. Aliasukkaluaruma, nuannaaraluaruma, nuanniillioraluaruma, kamakkaluaruma eqqanniittuaannartut. Taakku qujassutissaqarfigissavakka tamarmik. Taavalu uannut qaninnerpaat aamma. Uannut pingaarutilittut inissisimapput maaniinninni. Misigisarpakuluup nuannernermik tamarmik qujassutissaqarfigivakka atuaqatikkalu avissaartuunerit annernaraluaqisoq kisianni tamarmik angerlamut apuulluarnissaannut kissaappakka. Imeqaat qinnuleqaqqinaqaat tamaava ilaqulaannerani. Imernaveersaarnissamut qanoq iluaqutigitigigakkit Maali? Iluaqutaara kammalaatami taatatsiaatani imaat tamuunngilaq. Højskoleqaterput qimatassarput taavalu angerlakaasut apuulluarnissaannut kissaappakka. Atorutikka tamaasa apuulluarnissaat kissaappakka. Ukiamut una aamma skema allaanerulaassapput silamiinnerulertorsussaavugut aamma pinialunnerit, aavarnerit, aavartitsinerit aamma tamakku pisussaapput. Qularnanngitsumik nuannerunarpoq una aasiit. Ja.